Sekarang mau kita bikin slime. Cukup ini aja bahan-bahannya: air dan wadah dan clay, ya, dan sabun. Oke. Pertama-tama kita pakai warna oranye. Kita buka. Gunting, mana gunting? Dung. Kita langsung gunting semuanya biar cepat. Oke, ini lainnya ya. Kita sendok. Kita ambil air dulu. 2 sampai 3 sendok. 3 sendok ya. Satu, 2, dan 3. Sudah ya. Lanjut, kita aduk-aduk sampai itu ya, sampai kenyal, sampai cair. Sudah sampai. Kok warnanya jadi ini? Kak merah hati. Kok ungu. Sudah, guys, sudah kenyal ini. Belum. Kalau cair merata. Belum, guys. Sampai merata ya, guys. Kalau kurang tambahin air dikit. Oke, kalau kurang ditambah air lagi ya. Sedikit saja. Sedikit aja ya. Oke, sudah guys. Oke, kita mau merata ini. Wow, so beautiful. Serata aku Bentar ya guys. Oke guys. Udah mau merata ya guys. Tambah air lagi. Air lagi guys. Dikit aja. Jangan banyak-banyak. Kali mama. Oke, sudah selesai. Aduh. Benar. Lodi. Oke guys, ambil deh. Bentar, aku udah dulu. Kok tanganku bare. Kok tangannya enggak telur. Ini tangan mamaku ya, yang ini, yang megangin, aku yang udah. Ini apa guys? Aku udah ini ya. Yes, kasih sabun ya guys. Keren sih itu.
sabun 1. Berapa kali mas sabun? 2 kali. Wis. Duh, nek dia lagi sing temenan kok sausmu itu rasa sabun delok nah, netes-netes lho. Udah Noma. Semua itu berawal dari tidak bisa. Ini kasih mah. Ayah kena warteg. Hebat. Bisa kok diaduk, gimana caranya? Nek nang sekolahan ya apa? Masa sadar adukno sadar, kabeh ngono sadar adukno ya sida. Sido apa? Sido Surabaya. Diaduk-aduk terus sampai enggak kelet. Ngaduk itu mutar kabeh ku rasa. Kame ngene tok ngene itu pancet. Sendok itu sing mutar. Sudah. Oke guys. Tidak terlupa. Oke guys, dia minta diaduk. Oke, sudah jadi guys. Woo. Wow. Jadi guys, sudah jadi. Wow. Jadi guys. Wah, betul. Lihat guys. Woo. Aduh. Sudah jadi. Pusing karena umur, aman saja mau dekat. Kata hati Jadi kurang ngulene ku mau. dengan apa campur Ya rusak iki kok gak sesuai, gak podo. Itu lho kate atos. Tak terus di udara terus. iya lah. Oh iya, atas mah. Kena udara. Mas Lana. Iki lho sik berair. Oke guys, sudah jadi warna hitam. Teng. Bergedeg jauh. Kena spray. Spraying good. Karena pusing karena aman saja Muhammad. Wow. Aduh.
Oke, pindah tempat kita. Sama pindah tempat. Kita mau di depan aja. Aman saja mau malamai Depok. Wow. Slime. Kok Kamu mau beli apa? wih deh anjay. Pusing karena umur aman saja mau malam. Pempek. Itu lumayan. Ini sudah dari tadi guys. Waterlap. Jangan gitu. Kakinya udah puyuh. Ini punyanya ayahku ya guys. Tapi bukan slime-nya. Lihat. Kalian ini lihat kayak apa? Bola kan? Ini ayahku itu. Itu yang punya ayahku. Jangan, gak boleh. Itu bukan ayahku. Itu bukan punya ayahku. Kok kayak jeli-jeli kita bangkan lagi. Mau aku makan jadinya ini. Pusing karena umur aja aman saja. Menemah. Hitammu gak dicampur ah? Hah? Hitamnya gak dicampur ah? Ambek? Iki oren. Oren. Hitam keunguan. Kok tadi warna apa ya? Iya. Merah aman saja mas. Mari Depok. Wah. Watashi jati. Mobil. Sing kuning iki kelat-kelat sing oren. Umur aman saja mu. Aman saja mu lama nemu. Kira-kira jadi warna apa? Saya cepet pak. Merah. Warna apa? Warna apa itu? Coklat. Coklat. Iya, coklat. Ungu gak sih? Ungu ketuaan. Ungu tua. Coklat. Mirip sama coklat. Sama warna kuning lah tadi coklat. Titik ya. Ini kok kudu di aduh, kudu kasih air. Ini semua udah. Sudah, kita aduk-aduk aja. Kan jadi coklat. Jadi coklat. Wow. Aman saja mu. Aku mau bikin lagi ah. Wow. Aku mau bikin warna pink. Pink. Warna coklat tapi iki jadi apa? Gak tahu, gak tanya saya. Warna putih mana? Ada, aku bener-bener ada warna putih. Rambutnya wangi, coba kalian. Wangi ya. Oh, wangi. Aku bikin, ya pasti wangi. Kayak saya. Oh,
umur Warna aman ungu ambek saja. kuning tadi warna apa? Ala aku mau warna Eh, kuning. Bapak Yuk. Aku padha ambek bajumu. Iya. Ada nama anakku. Tidak. Ada Bapak. Mana lemah? Ya jadi terus ya dingenekno, dicedekno salare. Ku otak iki dalan ndi sih? Ada edak pinggir. Otaknya ada minus. Ini taruh aja. Iki lho. Otak dalan Otakku didelek sama mama. Sempak guys. Menjadi sempak dia. Tuku. Beko itu apa sih? Aku ungu sama pink jadi apa? Ma beko itu apa? Ma? Bego itu gak pinter. Mak, beko itu apa, Mak? Kro. Bego itu gak pinter. Beko. Anak sing jenenge beko. Nah, YouTube. Bego gak. Kerjaan kan lucu-lucu. Ini. Wangi sekali. Coba. Dari coklat. Tadi cok. Iya, itu tah. Iku lho dari coklat. Iya, deh tah. Padha kayak bajumu. Oh, iya. Aku pengen minum. Oma kok tanganku jadi keriput. Iya kan kena air. Bisa. Pakai banyu. Aku bikin jelly, bukan slime. Tak, mana minum? Minum. Tak minum, Mama. Apa-apa? Madem. Aku kacang. Tak goreng, Mami goreng ya. Sudah tercampur rata, mari kita kasih sabun. Apa gak bisa? Anda sangat pret kepang. Aman saja mama. Terus lama digeda. Burik. FF burik. Pilih Roblox atau FF minimal Minecraft. Apa kecil. Oh, what? Papa people. Ya bintang. Bam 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 bam.
bisa. Jadi umum mudah ya ternyata, soalnya kena sabun paling ya udah warna kayak puye-puye gitu ya. Dia udah ambil jalan. Aman saja mu. Kita bikin lingkaran. Set, set, ajaib. Mengsle, nice. Ma, orangnya lihat mama. Aku dapat YouTube play button. Oh. Aman saja mu. Kayak kakek banyak deh kali keluar. Ambil aktivitor. Ya aktivitas sabun itu kan soalnya wis bahannya wis jadi. Tak kira aktivitor itu air. Kayak air nggak tak gelap. Kayak Ah. pakai banyu ki al lat. Kasih ono sabun maneh nanti. Iki lho tangan kotor. Terus nanti. Yes. Delok iki lho ren dewer. Loh. Abang kenapa jadi banyak begindal? Banyak sabun. Pertemuan kelima kakak, keempat.